Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, manakabalin amen. Anamarso ay ti langit ken daga. Mamati ak met ni Jesucristo, bugbugtong anak na ken apo tayo, at imaot ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok di pinagturay ni Poncio Pilato, na ilansay ti krus na tayket na itanim. Imulog ti andag itinatay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama nakabalin amin. Agapuntot sa diyay nga may mangukum kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo, pacheckmet ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adan tumet panagungar ti bagi ken biag agnanayon. Amaming adat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw dito'y, ti kanin mi ti patinayon ngal daw. Pakawanin met dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Dagiti nakabasol kada kami, di da nakamit baybayan man, hugot ti sulisok, isalakan na kam ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kas tamit tagnanayon nga wanting gana. Dagiti misteryo ente ilakip, iso dagiti naladingit nga misteryo. Ket ti umuna nga misteryo, iso ti pinagkararag ni Apo Jesucristo idiminuyo ti Getsemani. Umaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matumpal kumatinaken mo dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw dito, iti kanin mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Dagiti nakabasol kada kami, di na kamit baybay man nukot ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi.
Ave Maria, anak no kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasin na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, anak no kati grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasin na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasin na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. O Jesus ko, ti punganay kas tamit tagnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, umanugot ti sulisog, salakan nakamet ti dakes. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, ipanagpasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, managbasol, itaken inton oras, ti ipapatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami, managbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos sa daken ka.
Sika tinayin kasatan, karigiti amin na babae, nayin kasatan met tibungat tiyan mo na Jesus. San Gloria, Santa Maria, ngayon at di Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatay ni. Gloria. Ti Diyos Sama, Anak, ni Espiritu Santo. Kasi di po nga na, kastamit itakin itagnanayo, hingawan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kami ti apoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti may katlungan na labingit ng misteryo, isu ti panakabalangat ni Apo Hesus Kristo iti korona nga sisiit. Amaming adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatinakim mo diti daga akas sa dilangit. Itdem kada kamtal daw dito, iti kanin mi iti patinayon ngal daw. Pakawanem met dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Dagiti nakabasol kada kami, di na kami met baybayan, manugot ti suliso, gisalakan na kam ket ti dakes. Ave Amen. Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay nati Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakinton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasti punganay kastamet tagnanayon nga wantinggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispali na kami ti apoy sa infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti may kapat nga laladingit nga misteryo, isu ti panagbaklay ni Apo Jesus iti krus, ti bantay agturong iti bantay Kalbaryo.
Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagarya, matungpal kumatinakin mo. Dito'y daga ka sa dilangit. Itlem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanam dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, umanugot ti sulisog, isalakan nakamakit ti dakes. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ka ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati ka ng kasatan, kadagiti amin na babae, ng kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Abi Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos sa daken ka. Sikati na yung kasatan, kadagiti amin na babae, na yung kasatan met ti bungat tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasin na kami ang nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Kasi di po nga na ikastamit itakin Nanayon awan tinggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbason mi, ispala na kamti apoy sa infierno. Ituro mo amin na kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti maudi nga misteryo, isu ti panakailan sa akin ipapatay ni Apo Jesus, iti kayo nga krus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakim mo, diti daga akas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw dito, iti kanin mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem met dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Dagiti nakabasol kada kami, di nakamit baybayan, manugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati na gasatan kadagiti amin na babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Diyos ka, sina kami managbasol, itakin ton oras, ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adagan ka. Sikati na gasatan kadagiti amin a babae, na gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus.
Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasi na kami managbasol, takin ton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kas tamet tagnanayon nga wanting gana. O Jesus ko, pakawanan dagiti basbasol mi, ispala na kami apoy sa inferno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangguna ti makasapol unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit kinanama mo. Salve sikat kararagan mi, Da kami ang pagtalaw nga anak neba. Agpapakaasi kamen ka nga sumasainek, ngagsangsangit dito'y daga a pagluluaan. Ala ko makatalekmi, italyo mo kadakam, dagita matam aman na nga asi. Ket intun malpas dito'y pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, a bendito a bunga ti tiyan mo. Uman na nga asi, umanakem, una samit a Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Diyos. Kumararag tayo. O Diyos, babenti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingunudan na kami kadagiti gunguna ti agnanayon a panakaisalakan. Ipaemo kad apo nga ti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan unay a rosaryo ni Apo Birhen Santa Maria. Tuladen mi dagiti linaon na, ket magunod mi dagiti inkarida, kapumadlaing ken Kristo nga Apo mi. Amen. Tay daydayawen ti Ama, tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Naimbag ngagsapa kada tayo amin. Kadwaen tayo ti Sisa San Pedro kalungsod, nga isumang idaulo ti misa itang agsapa. Intayo pa'y kadwaen, dagiti mangipaay ti misa pagyaman. Misa pagyaman ni Natalie Habungan. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat ramba kadwaan tayo dagiti tagagimong Santa Monica iti daytoy na santuan a misa. Agyaman tayo iti Dios kadagiti parabur ken imbag na ti Dios adda dakdakkel nga amang ti laing nangamda tayo agkamatalag tayo ken kuana.
Tapno maikaritay ang makirano, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, iyan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasiken managayat. Iti napakumbabaan nakem ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpagpakaasi ken Santa Maria nga agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasi dakuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Hintay dayaw ti Diyos, babanti panangkanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, kakapya kadagiti tattao na imbag ti pananaknakemda ibunan nagdaka itanog daka pagbaban daka daydaya wendaka agyaman kangken kagapuiti na indakla adayag mo Gloria iti Diyos iti kangatwa Apo Diyos na ilangit ang hari aman nakabali namin ket sika pumiya Jesu Kristo bukbukto nganak ti Diyos nga Apo Cordero ti Diyos anak ti Ama. Kadagiti basbas kasyan na kami sikamangit ka kadagiti basbas awaten kaday ko arararaw sika si tutuga iti makannawan ti Ama kasyan na kami iti kangatwa yan tangay siksikaw Jesu Kristo tinasantwa siksika ti Apo siksika iti kangatwa iti tempo yung Espiritu Santo iti gloria
Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, imparangarang mo ti gloriam iti lubong, babaan ti panagpas ngay ni naenggasatan a Birhen Maria, ipaay mo kadkadakam, tinapaypayso a panamati mi, iti misteryo, ati Diyos anak, nagbalin a tao, ket ipapuso mi aday dayawen, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro dagiti ukukom. Adda idi lalaki nga agnagan iti Manoa at agasora ang nagtaod iti tribo ni Dan. Saan nga aganak ti asawa ni Manoa? Nagparang ti anghel ti Apo iti babae. Saan ka anaganak idi ngem agsikug kanto ket ipas ngay munto ti maysa a lalaki kinunana. Di ka umininom mapulos iti arak ken di ka met mangmangan iti orayan niya may parit at araon. Aganak kanto iti lalaki, di munto pukpukisan, agsipod, tamanipod iti aldaw apan nakayanak na, may daton to iti Diyos akas maysa a Nazareo. Isunto ti mangispal kadagiti Israelita, iti ima dagiti Pilisteo. Napan ti babae iti asawa na, ket imbagana daytoy. Imay kanyak ti maysa a tao ti Diyos. Nakaskas daw tilangana akas la anghel ti Diyos. Saan ko asinalodsod no sa dino tinaggapuan na, ket di namet inbaga tinagan na. Ngem imbaga na ngagsikugak to, ket aganakak to iti lalaki. Imbaga na pa'y adyak umininom iti arak, wenno naingel nga inumen, ken jak mangmangan, iti urayan niya may parit at araon. Tamay daton to tubing iti Diyos akas Nazareo. Bayat ti panagbiag na. Inpas nga iti babae ti maysa lalaki, ket pinanaganan na iti Samson. Di makkel ti ubing, ket bindisyonan ti Apo. Rinugyan ti Espiritu ti Apo, at tinignay ni Samson idi adda iti kampo ti Dan. Iti nagbaitan ti Sora ken Istaol. Ti sao ti Apo. Agmalmalem asarsaritaek ti panakaydaydayaw mo, ket ipadoyak-yak ko ti kinadayag mo. Sika kuma tinatalged a bato a pagkamangak, natibkera sa riked-ked amang salaknib kanyak, tasika ti kamang ko, sika ti salinong ko, ispalen na ko Diyos, iti panakabalin dagiti managdakes, ispalen na iti ima dagiti nadawel, ken managdakdakes. Sika o Apo Diyos, tiyan tinamnamak, manipod kinaubing ko, sikan ti nagtalkak, sika ti nagtaklinak, iti onos ti panagbiag ko, sinalakniban nak, manipod ti panakayanak ko. Idaydayaw konto ti panakabalin mo, o Apo Diyos, ipakaamok to ti kinatlinteg mo. Insuro nak, o Diyos, manipod pa'y kinaubing ko. Ket agpapan ita, sarsaritaik pa'y laeng dagiti nakaskas daw nga aramid mo. Dua mi sisa
sagana kamadungge hintay amin ni kanta Alleluia, Alleluia, hintay amin ni kanta Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Idi ni Herodes ti ari ijay Judea adda padi nga agnagan Zacarias akameng ti bunggoy dagiti papadi nga ipanguluan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na anagtao di kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Dios nagbiag asililinteg dagiti agassawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin a paglintegan ken tibilin ni Apo. Ngem awan anak da talupes ni Elizabeth, may sapay lakay ken baketdan. Iti may nga aldaw dimteng ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo. Ket madama nga aramiden na ti rebbeng na akaspadi, kas kadawyan dagiti papadi, nagbibinunot da no si asino ti sumrek iti templo ti Apo amang puor ti insenso iti altar. Napagasatan ni Zacarias ket simrek iti templo ti Apo. Idi pupuuran na ti insenso iti uneg, nagkarkararagmet dagiti tattao iti ruar. Nagparang ken Zacarias ti maysa nga anghel ti Apo, ket nagtakder iti makannawan ti pakapupuuran ti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na, ket nagbuteng iti napalalo. Di ka agbuteng Zacarias kinuna ti anghel, impangag ti Dios ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam, lalakin to ti anakyo, ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto iti kastaunay, ket aduntumet ti agragsak ti pannakaipasngay na, tanaindaklan to a tao iti imatang ti Apo. Mapnon to ti Espiritu Santo, uray addapay laeng iti tiyan ni inana, ket dinto uminom ti arak, wenno uray anya a makabartek. Adunto kadagiti Israelita ti pagsubyen na iti Apo a Dios da. Umununan to ngem iso a maibaon. Addanto kenkuana ti bilag ti pannakabalin ni propeta Elias. Pagtutunosen nanto dagiti amma ken dagiti anak. Pagsubyen nanto dagiti nasukir iti kinalinteg. Isagana nanto dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanunto ti pannakaammo ka mapasamak daytoy sinaludsod ni Zacarias iti anghel, lakaya kon ket bakit metten ni asawak. Di ka mamati Zacarias agsipod ta di mo patyen ti imbagak, ama aramid to iti tiyempo ana ituding. Agumel kanto ket di kanto makasao agingga iti aldaw apan nakatungpal dagiti insaok sinaok. Siyak ni Gabriel nga agserserbi iti imatang ti Dios. Imbaunnak ang makisao ken mangidanon ken ka iti daytoy na imbag adamag. Kabayatan na mas daaw dagiti tattao nga agururay ken ni Zacarias, agsipod ta nabayag unay iti kaaddana iti uneg. Idi rumwar saanin ang makasao, ket daytoy tinakaamwanda nga adda nagparang ken kuana iti templo. Gaputa saanin ang makasao nagsinsinyas latan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti panawen a panagserbi na iti templo. Iti saan ang mabayag. Nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 abulan adirimrimwar iti balay, ket kinunana, inaramid daytoy kanyak ti Apo. Inikatnan ti pakaibabainak iti imatang ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idiyon unana ka napaot ti biagda. Ada agtawon iti 400 da Abraham, ada na sangagasot, 2 gasot kakasya ti paot ti biag ti tattao idi. Mayat mga taano di jit ambisyonan tayo agtawon ti 2 gasot. Ngam sinon to pay nga rod ti ammo tayo no sikak ti 2 gasot ni tawon mo awan to na tayo to amin ng siksikala na batin.
Kaging ganamot nga idi ununa na sigon ti istorya, ore kano bakit agan anak, kitain nyo ni Elizabeth 75. Approximately 75 ti taon ni Elizabeth idi agsikog. Awampay nga ta menopause ide niya. Imagine mo ta bakit nga kubo, handa nga tang agtopol ide. Bakit nga kubo topol sa aganak, dagpadpada da nga topol ide, anak na nga rod. Kagasong dito, imagine dito, nga kunada dito istorya, diyan istorya kada kayon nga kunanak, at naganak 75 ti taon na, taga Salcedon sa datoy. Nagchichismis ti kaaruba, pandakitaan, osyoso da amin nga rod. Lula ayan, lula garudan 75 na, lula ayan na kita mimanta anak mo. Aguray. Kalpasan ti 30 minutes, lula kita mimanta anak mo. Aguray. Ne, awan lata. 30 minutes, lula kitaan mi man ta anak mo. Aguray ta berbero kak no sa dino nangikak ay agkabaw gaya. So nga inikat ni Apo Justi ay naparso ti menopause ko na da menopausal stage ta ganak nga bakbaketan ka mapukaw na mo malipatan na mo no pangikan na di anak na. No, dito ibanghelyo tayo. Uri ti mo na nga maibasa, ti panakayanak ni Samson, lakayon, bakit mo tinaganak na? Ngayon imparangarang na nga, kanya na mabalin. Tatamot, bakit ni Elizabeth? Dito kumamot ti kararag ni Zacarias nga asawa na, agasawa na gito yung nalintag, ti biyag da sigonti, ti pakasaritaan da, nasaya at data, libita ngamin ni kwa, libita ni Zacarias, kahit nang asawan, kapututan da giti papadi no gamin no, kapututan na kahit ti papadi, agpadin to mo da giti anak yo, hanang kaslakan nyami nga padi, agserserbida iti templo. Kay di isuna ti agserbi, kilakay kin bakdan, imagine mo, nagparang ti anghel, kunanakin Zacarias, hey Saki, kunana, aganak to ni bakit mo. Wa? Approximately 75 to 8. Dahil nga tawon. Kakunana ka, kas ano nga maaramid ka bakbakitan kin Lopez. Datayo nga Ilocano ka niya na ganan. Lopez kuna tayo hantay uni pagsasao. No kumano dahi tayo taraken tayo nga nuwang uno baka uno aso ka layas kuna tayo hamo mabaling ibaga tayo ti tao ti layas takas la na alas. Lopez, kanakabaybayagan nga nagan anak, katatako na nga masikog, sino ti mamati? Si kamamad, mayat kagaroon nga mamati mat. Kunana, aganak to ni mo imbaon nak ti Diyos, gaputa di ka mamati, dayayan. Ni Apo Santa Maria, idi imbaga ti anghel ken kuana, immun una, nga nagparang ani kwa, ni ay Gabriel ken ni Zacarias kaysa ni Apo Santa Maria. Imo na nga nagparang nga kunana sinaludshan nga nagsaludsod ni Zacarias nagcomplain kas ano ang maaramid kabakutan nagmenopausan kimbutan Santo Lopez ni Apo Santa Maria di nagparang ti anghel ken kuana haan nga complain haan nga di nga mamati ni Zacarias kas ano nga maaramid ka Lopez ngam ni Apo Santa Maria, idi ko na, kasano ang maaramid da ito'y may saak a berhen. Kinonpermaran na di kinaberhen na, kinonpermaran na numabalin. Salinungan na kanto ti Espiritu Santo. Confirmation kin ni Maria, complain kin ni Zacarias. Kagaputang ka mamati ko na, agumul kanto. Da kayo nga mamati, hanga tungtong palti pagayatan ti Diyos, no agumul ko na. Kas di ko mati kastana dito ikararag kuntuman agumel ko maamin nga mangtong palti pagay na naulimak nga tati simbaanan da kay nga mamatpati obedience ko natay di na minsan nga rabi ay kalman wen tata hanga mamati agumel nagumel nga agpaiso nagsikugmat kalima bulan nga hanga rimrimuar ni Elizabeth, kunana inikatan ti Diyos ti pakaibabain na kanya dagamin ti kultura danahan nga makaanak ti tao na alas nakababain. Datayo ako normal ata orino kita antay ti medical field kanya nga ti basol ta tao no madi. Kana ignikat nanti pakaibabain kunana kanya ti nakababain.
Diyahang nga aganak, wano di aganak nga bakit. Lada kayo man. Kanya ti mas nakababain di diyahang nga aganak, wano naganak nga bak, ay no, awanin ano, di ayan midaytan aka, ay sumarait ti abak-bakitan ko na, dan Mo'y pa nagsasaot at tao di ayan may sumarait ti ko na, dan Ganaganak, 5 bulan nga rimrimor, si kama mo, rumor ka nga masikog mga guwara-warapay, lantadaldalan ka bakbakitan. Dayay. Kitaan tayo ti sequence na. Kitaan tayo dagiti mabalin tayo nga pagpampanunutan. Umuna, approximately Zacarias ken ni Elizabeth nagkarkararag dati anak. Ka-about, approximately tayo, awam mo nang ilista, ngam ti tawon na 75. Idi agdaw-dawat Elizabeth ken ni Zacarias ti anak, nukuntarin tayo, 18 to 25 to 30 years old. Naganak ti 75, kayat na nga saon, nasungbatan laeng day ta kararag da after 50 years. Laman, nataytay taon, di mo laki masungbatan data nga anak, panaganakan. Anya ti bagbaga na dito, in God's time. Di isungbat ti kararag tayo ka, either yes, ado mo ti nagkararag, nasungbatan adagos, dapay nakarwartilet na nga dagos, datadawako kini Natalie, dapay may isa nga lektor tayo. Nasungbatan adagos, adag ko na nga, nohan nga paraking ka, ti kararag tayo. Taado dagiti kararag tayo nga hanga maibagay kanya tayo, hanga kayat nga itid ti Diyos ta, haan nga para kada tayo, mabalin nga selfish, for selfish gain kuma, tapno para laeng kanya tayo, no dadumahan na kayat. Or, aguray, wait, imagine nam data, nagdindin na dati manong nga taon, after 50 years nga napan. Pampanunutet, anya da ito yung nga talaga nga Lopez ka nagaramid ti milagro, wuno insagana ti Diyos. Nga haan na pa'y paganaken, paganaken nanton bumakbakit. Hindi na kayo man timang panunot. Talaga ka di nga Lopez, nga bakitan ni Elizabeth, minilagro ti Diyos tapno ipakita na ti bilag na wano plano ti Diyos nga intantanday ta nga panaganak na isumot laeng to show His power. Ngam anya ti meaning ti panaganak ni Elizabeth, kunana dagiti agad-adal ti Biblia, impakita na ti bilag na nga no kaya na nga paganaken ti bakit nga Lopez, kaya nang tumat nga paganaken ti Berhen a Balasitang. Babaen ti bilag na. No intantan na wano inggagaran na nga hanapay nga paganaken tapno paganaken nanto or talaga nga madi ken nagaramid ti milagro. Kwestiyohan tayo makwestiyonaran day nga plano ti Diyosen. Kada ti umuna nga pampanunutan tayo. Di insagana na ni Elizabeth actually preparation. Uray di anak na ni San Juan, preparation mo't parakin ni Apo Jesus. May nangarod isagana ti dalan. Iso nga insagana na ni Elizabeth, tapno nalaklakan to nga awatan ti panunot dagiti tao nga aganak ti Birhen, babaen ti Espiritu Santo. No kaya na nga paganaken ti bakit nga Lopez, kaya nang tumet nga paganaken ti ubing Balasitang. Kanya't ibagbaga na ditoy, in God's time. Ti milagro na, kuna tayo, dakdakkel nga amang, ti kabailan ti Diyos, nga uray haan tayo kabailan a panunutan. Dahil ti pagtalkan tayo. Kadag iti imposible iti panunot tayo, tayo iti panunot tayo, kinakabat-batit no ikumpirata, hantay mabalimpay kang ikumpirata, Diyos nga rod. Tilaing ti Diyos, ti panakabalin ti Diyos, imposible kada tayo, ngam, imposible kada tayo at tao ngam kabailan ti Diyos nga aramidan. Kasdi ti panagbiag tayo, kasdi ti anya ti mabalin tayo nga aramidan, humility nga hantay ammo amin. Awan ti agin lalaing kanya tayo, awan ti nalaing kanya tayo no ti trabaho ti Diyos ti aggaraw. Awan kabailan tayo no ti grasya ti Diyos ti aggaraw. Uray siya kamat ang padi. Tikunak, isang kaibagak, idi mangrugi tayo, idi mangrugi ak ito nga parokya. Aramidan tayo, ipapati tayo nga aramidan di kabailan tayo, nga palubusan tayon ti Diyos nga agtrabaho, ta isuna nga mismo instrumento na tayo laeng.
Iso na nga mismo ti agtrabaho. Haan nga datayo ka instrumentan, idurdurunan, kalakumano, wag nya na ganan, ima na tayo laeng, ngam iso na ti akin trabaho. Iso nga, ti conversion ti puso, ti panagbalbaliw, adda ama itulong tayo, babaan ti panagbiag kin panangikasaba. Ngam ti adda nga kin trabaho dayta, ti Diyos. Kasla narigat nga pa, talaga nga kasla narigat, imposible apang panunutan tayo, ngambaybayan tayo ti Diyos nga agtrabaho iti biyag tayo. Anya dagiti mabalin tayo nga daton king kuana. Dagiti padpadakan ang nakit. Patsiyom ka di nga kaya ni Apo Diyos nga agasan. Babaen tinaunag nga pamatim, kasla imposible, uray TV, medical field ko ma. Kasla imposible kanyada, ngam mabalin iti grasya ni Apo Diyos. Kaslay ba ipanipagarup tayo kahaan nga mabali ayahan nga handa kabaulan nga aramidan ngam sa bali ti grasya ti Diyos nabilbilag nga adayo. Dagita anya ti kaya tayo nga sulbaran, pagilyan. Nakaadado ti pakariribukan tayo. Nakaadado ti mangparigat kada tayo. Di tapay la ti kararag ko uri di kapadpadik. Kadagita national issues nga dagita. Kung kunalata ti panunot ko, addan tulata panaggaraw ti Diyos. Addan tulata divine intervention. Addan tulata garaw ti Espiritu na. Problema ti pamilya. Problema ti relasyon. Dagiti kaslahan tayo nga kabailan nga panunutan, dagiti future, dagiti ubing, dagiti pampanunutan tayo. Iti pa'y panunot tayo kasla narigat. Ngam kabailan ti Diyos, no kaya na nga pinagsikog ti Lopez, kaya na nga pagsikogan ti Berhen, dahi tanto laki nagbatit nga problema tayon. Kala ko mamot adito'y parokya tayo, anya ti mabalin tayo nga i-offer, anya ti mabalin tayo nga idaton, aramidan tayo, di kabailan tayo nga aramidan, ginggana jay, naimpapuswan nga panagtrabaho, baybayan tayo nga ni Apo Diyos ti mangituloy, dahito nga espiritu na. Ti espiritu na ti mangituloy dayto nga trabaho na nakarigrigat kasla no kung kuna tayo nga conversion ti tattao panagbalbaliw ti puso hantay nga trabaho dayta aramidan tay laeng ngem isu na ti mga ramid dayto nga ti may napintas nga pagtalkan tayo imposible ti imatang ti tao ngem posible ti Dios hantay kabailan nga po dayto utek tayo ulitin tayo basit launay daytoy panunot tayo nga mangpanunot ti plano ti Diyos. Umuna, review tayo in God's time. Baka di kararag tayo. After 50 years nga nasungbatan. Kabagay dita 50 years akin nataytay tumangatan ano sungbatan ni Apo. Ito langitin ada takararag mo nga sungbatan nan. Maikadwa, ti panaggaraw ti espiritu na. Imposible kada tayo. Ngam iso na kabailan na. Dahil ti mabalin nga talken tayo. Anya nga ruti attitude tayo tatta. Anya nga ruti mabalin tayo nga idaton. Pakumbaba. Submission. Italag tayo ti Diyos. Adda plano tayo. Adda kayat tayo. Ngam agparintumeng tayo. Nga agtalag no inya ti kayat ti Diyos para kada tayo. Agparintumeng tayo. Agpakumbaba tayo. Nga mangibaga. Apo ka, dahito ti plano. Dahito ti kayat ko nga aramidan. Ada kayat ko nga maornos, dagiti nga pakarikutan, ngam sikat ti matungpal. No hampay nga tatta, dumteng tukuma. No hampay nga tatta, agtalik kamilatan na niya ti planom. Tanalalaing nga adayo ni Apo Diyos ngam datayo. Hantay pa'y maikumpira at tilaing tayo kanya. Hantay mabaling nga ikumpira tilaing tayo ta Diyos nga rod. Parintumang kinapakumbaba nga agtalag iti pagayatan na. Kararag sa pasap, tumakdar tayo. Kumararag tayo kakabsat. Kat si papakumbaba tayo, ako mamang amang italik iti ama tayo, ana ilangitan, dagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo. Apo denggam kadtigimong dagiti tattaom. Agpaay ti simbahan tayo ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papadi ken dagiti amin nga agserserbi ti simbahan, tapno tultuloy latta kuma ti anepda, amang irakurak ti naimbaga damag,
ket agserbida akas instrumento ti panagbali-baliw ti lubong. Kumararag tayo ti Apo. Agpaay iti pagilyan tayo a Pilipinas, nang nangruna kadagiti opisyales anay kan ti saad, kinkarbingan nga agserbi kadagiti tattao, tapno ipaida ko iti delika libre, a serbisyo kadagiti tattao, ket saan da masisirap iti sileng ti perak. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti amin nga adda ditoy ita, tapno agtuloy tayo kumangagbalin, asaksi iti kinaimbag, kimanagparabor, ken kinamanagayat iti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti na ayat at tumultulong iti parokya tayo, tapno babaen ti panalaknib ti Diyos. Ikanawa na kumaida iti dakes, ket makapagserbida akas katulungan iti simbaan, para iti panakiparik na iti pudpudno a mensahe, iti ayat kaditi tattao. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti isu amin nga ipatpateg tayo, anang ipulang nga iti bukod da abiyag, tapno iti Diyos ikuyog da kumaidan iti biyag nga awan inggana. Kumararag tayo iti Apo. Apo denggam katigimong dagiti tattao. Agulimag tayo tayo magdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo. Adi mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggam katigimong dagiti tattao. Managayat unay nga Ama, iti napalaos sa panagayat, inted mo ti panangisalakan mo kadagiti amin a tao, ket inyag mo tinadaeg a panagbiag, uray pa iti agdama a tiyempo, adu pay laeng dagiti pakasikuran mi iti panagbiag mi, ket ikamang mi amin idaken ka, paramit laeng di pagsayaatan mi, dawatin mi dagitoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Matamay kariday ti padaya apang supabak ni kinadungong o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo kindagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaay pakidaydayawan ken pakaigloryaan tinagan na ken kastamat a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo kita kad asiaayat dagitoy sagot nga iroknoy mi iti
iti altar mo, tapno dayto idaton tinarasi a kinatao mi, mapasanto kuma, babaen tinadyosan abilag na gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Podno na ya maikari kat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, nimot Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan, katimat laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay, iti misteryo ti inna pan nakaipasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, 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 Diabo a Diyos, dagiti amin apaharsman, di langit ken dagan, apuday di pakaiday-dayawan. Hosana iti kangatwan, madaydayan, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ipaaymo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro ken agnanayon atulag, iso amaibuyat to amaipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Innakam insalakan si kaananubot. Iti ngarod pa nangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a magitantan ok ken magidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mekan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Et dem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukan niyak, ti itadko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Kapya.
At to'y ni Apo Esos, ti kordero ti Diyos sa mangikat ka dagiti basbasol ti lubong, nagasat toyo na ayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salaeng asa mapaimbagton. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Diyos, gapo ka dagiti imparabor mo, ipaay mo kadi, tatarigagayan mi asipupudno, ti isagot mo, iti kasta tinadalos anakem,
Patgen mi asiraraem, ti pan nakaipas nga iti mangisalakan kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. Intay pagyamanan, dagiti kakabsat tayo, nga idaulo iti daytoy na Santuan a Misa, dagiti kakabsat nga taga San Pedro Kalungsod. Wan, into no rabii ti mangidaulo dagiti taga Santa Monica. Into no bigat into na Heronilia family. Ti mangidaulo iraman tayo nga ikararagan dagiti kakabsat tayo nga taga mangisurusuro ken staff ti personal ken staff ti Teodoro National High School, Tagudin National High School iyay Tagudin ta recollection data nga aldaw mission tayo met daytoy iso nga iramraman tay ida nga ikararagan. Tumakder tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santon a Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.